Imimandla eliqela kule lokishi yaseMdantsane inezindlu ze-RDP, kodwa ayizizo zonke ezikwimeko elungele ukuhlala abantu. Ubawo uPaul Lityeda ngomnye wabahlali basevelwano eNU1 owangena indlu yakhe ingekagqitywa ebaleka impatho egadalala kwityotyombe awayifihle kulo intloko. Indlu yakhe ayilungelanga umntu ophila nokukhubazeka, akukho nendlu yangasese. Mandivale iqobe le ndawo inethayo mandivala yona. Abanye abanikazi bezi zindlu bazizisulu zemozulu emaxongo rhoqo imihla nezolo. Ndiyahlala kule ndlu enjena, naxa kunethayo ndiligapha amanzi agcwala gqithi kule ndlu. Nelindle liyankcenkceza ezitalatweni maxa wambi lingene ezindlini. uFuniwe Nele ngomnye wegcuntswana elibe nazo iintsiba zokuzithengela izinto zokugqibezela eziquka ukuzenzela igumbi langasese, kodwa naye encediswa zizihlobo. Ndathenga ifestile ngokunokwam kuba ndihlala kwindlu ewokowoko necango eli ndathenga kwam. Iinkokheli zasekuhlaleni zigxeka amaphulo okwakha angakhelwa mkhanya ngabasemagunyeni. Ndiyaqala mna ubona indlu enesilingi yamazinki. Uba uyajonga apha, izindlu azikagqitywa, zashiywa zingagqitywanga. Iprojekthi yasevelwano isamisiwe. Saye sathi sisixeko safumana amaxwebhu abantu ababethunyelwa ngamagqwetha besithi lo mhlaba ngowawo kwaye banazo neempepha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMdantsane, eMonti.